Mat. Ayan, ulo. Tignan muna to. Wag, sakit dit yan. Jelly lang, para di masakit. Yes! Bless muna ka, tita. Sabihin mo, ano sasabihin pag binigyan? Thank you. Flying kiss muna. Flying kiss. Wait, ayaw mag-flying kiss. Isa. Flying kiss muna, flying kiss. Ganun. Yay, where is ka? Di ka naman. Thank you. Chocolate? Gagi naman kasi. Oh!